Талун и асыв ми бара на паныдалам Полье грездын. Сиктлысь лӧньсӧ жугӧдӧ тракторъяслӧн шы. Совхозын уджалысь трактористъяс важӧн нин босьтчӧмаӧсь уджӧ, заптӧны тӧв кежлӧ турун. Поводдяыс таво оз ёна гажӧд турун пуктысьясӧс. Шонда луныс гежӧд. Та вӧсна йӧз оз кӧсйыны воштыны весиг ӧти здук. Турун дасьтыны петӧны став рӧдвужнас. Дмитрий аслас семьяыскӧд сідзжӧ уджалӧны мыч тӧдтӧг. Татӧні ола армия бӧрсянь. Кыдзи локті татчӧ армия бӧрся, 90-й годас. Сэсся кузялас татӧні. Первой оллім, этія, та тёщалӧн керкаас. Татӧн оллім, сэсся стрӧиті. Выль керка стрӧитім, сэсся сысянь 95-й годсянь уже олам асланым керкаын. Колим гозъя, детина карын. Вот, сэсся тадзи лун да вой надзӧникӧн тай кольӧ. Скӧт да, мӧс наськӧд видзлім да, мӧстӧ сэсся ковмис тай вырӧдчыны. Олӧм тшӧкыдӧны, ыжъяс, сэні, сіяслы тай. Мыйкӧ лӧсьӧдыштам жӧ. Поводдяыс кӧ эм, поводдя да абу, дон на ёна пуктысь. Ну, почти августын да, только на ӧні турунсӧ мыйкӧ керны. Да, только на заводиті мытшкыны да. Йӧзлӧн эськӧ тай, коді сюсьджык буракӧ, ас техниканад пукталісны нин да, эштісны, всё равно уна скӧтнад колӧ лымъялтӧдзыс турунтӧ пуктыны. Водзын вӧлі сідзи пуктысям, лымъялтӧдзыс, кытчӧдз лымъял. Ӧні сэсся этша скӧтнад, этшаникӧс, кыськӧ 10 юрда, мӧдлаысь 10 юрда. Ӧні эськӧ вӧля, совхозлысь пуктыштам и быдтор эськӧ да. А водзын вӧлі ветлам 30 километра сайӧ 10 юр ытшкӧн. Ой, ӧд колӧ мӧдла мунны, мӧдлаын 10 юр. Сідзи войвылын вӧлі, ӧні кушлуннас. Томъяс мунісны карӧ отсасьысьяс. Коді эм рӧдвуж, сійӧ отсасьӧны, ӧта-мӧдлысь отсасям да сідзи негӧдчыштам надзӧникӧн. Сиктса мужичӧйыд вӧравтӧгыд да чери кыйтӧгыд овны оз вермы. Вӧрӧ ветлӧмӧн ловсӧ шойччӧдӧ. Да и пызан вылад век нин чӧсмасян торйыд эм. Вӧравны тшӧтш ветлам, сітӧг деревняын овны оз позь. Кыдзи тулыс воас, первой чери кыям, сэсся вуграсьны гожӧмбыд, сэсся арнас кыйсьыны. Мыйджык нӧ кыянныд? Мый шедас, сійӧ кыям сьӧла да пӧткатӧ, номсасьнытӧ. Чери, основнӧйыс ком. Да ӧні сэсся пӧткаыс, наверно, тоже вежӧрсяліс да, оз жӧ пырны петляд. Петля гӧгӧрыс котралӧны, оз пырны, этша кыйӧдан, кыйӧдан да. Пӧткаыс ӧні уна, этша? Ӧні воддза серти кӧ бырис. А мыйла, кыдз ті чайтанныд, мыйла? Наверно, поводдяыс рубитӧны да сійӧн. Вӧрыд бырӧ, со временем колӧкӧ эськӧ мыйкӧ керас. Явитчасны. Таво вроде, наверно, эмӧсь буракӧ, сьӧлаыс котыра. Ог тӧд, кутшӧм сэсся лоӧ. Водзын вӧлӧм кыйӧны 300 сайӧ сьӧлаясӧдз, ӧні 30 сьӧла сезоннас. Шедас кӧ, шедас. Но номсасьны позьӧ, шойччигмоз, главнӧй шойччӧмсӧ. Польеын медарлыда мортӧн лоӧ Шахова Евдокия Егоровна. Сійӧ чужлӧма 1922-ӧд вося февраль 26-ӧд лунӧ. Сылы ӧні 94 во. Нывбаба аслас синъясӧн аддзылӧма война дырся сьӧкыд да тшыг олӧмсӧ. Но нинӧм вылӧ видзӧдтӧг, найӧ верӧсыскӧд лӧсьӧдлӧмаӧсь зэв ыджыд семья. Пояс век оліс, а верӧсӧй петі да ветлӧдлім мыйкӧ. Мужикыд служитӧ вӧлі да, уськӧдлӧмӧн олім. А война вылад нулісны да, татчӧ бара локлі, Польеын жӧ олі, бригадирӧн уджалі Польеын война дырйиыс. Челядьтӧ вӧтчылі, Челядьыд войнаӧдзыс, ӧти чужлі войнаӧдзыс. Ну, мунісны, нуисны война вылад козяинтӧ да. Нёль тӧлысся колли, нёль тӧлысся ныль вӧлі, сійӧ оліс война чӧжыс, ме сійӧ видзи гортын, война выльсьыс локтіс да сэсся кулі сійӧ. Сизимӧс вайлі, сизимӧс. Только нин ловъяыс куим. Война кадӧ да бригадирӧн олі да, мужикъястӧ татчӧ нуисны, мужикъясыд абу. Турунтӧ колӧ пуктыны, ныль-бабаясыд ытшкасны, ныль-бабаяс чӧлтасны. Сёянныд эз вӧв, кӧмпасьыд абу, удж вылад омӧля мунӧны, ӧнія воз вӧлі, ачыд корсьт уджтӧ, сэк вӧлі керкаысь керкалӧ ветлӧдлыны да нарадитны. И ещӧ кынӧмыд шумалӧ, удж вылад оз на мунны. Гожӧмнад уджыд некор оз бырлы. Турун пуктӧм вылад оз на ставыс помась. Со Михаил Третьяков вайӧма уна пиломатериал да сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн тэчӧ сійӧс ас инъясӧ. Рӧднатны Пожӧгинсӧ. Ола татӧн уже 30 во нин. Кыдзи веськалін татчӧ? Веськалі, некрасивӧй, веськалі татчӧ. Керкаын. Уна выль материал вайӧны, мый кутан вӧчны, мый вылӧ вайинныд? Тайӧ ме кӧсъя вӧчны гараж, автомашина Нива вылӧ. Да и гӧйдчас кытчӧкӧ скӧт ли, вот карта вылас, джодж йир, баняясӧ ӧдйӧ сісьмӧдӧ. Ӧд колӧ хозяйствоад быдтор колӧ. Кор абу, тэ регыдӧн он босьт. Заромаяс татӧн ылын тонӧн, ладнӧ, менам аслам техника выйым да. Вайышта ачым, медым некодӧс оз кол. А мый нӧ ещӧ? Шуан, скӧт пӧжан, кутшӧм скӧт пӧжан? Скӧт нинӧм пӧръяс ог видзӧй, ыж. Ыж да кӧза и кролик. Гырысь скӧтысь торйӧдчим. Эновтчим. А здоровьеыс кӧзяйкалӧн абу. А мен абу охота ёнасӧ мыйсьыны. Челядьыд меам куим. Абу но. Абу этша. Многодетная. Мать ли, это, кыдзи шуласны, Бог любит троицу, а вот троица и лои. Ыджыдӧсь нин, да? Ыджыдӧсь, да. Аслым ветымын сайӧ сразу. А кобалкаыс кыдз ті, асьныд ньӧблінныд ли кыдзи? Ме быдті Гикина сельхозтехникум велӧдчи да. Ачыс, да? Ачыс. Миян локтӧмсянь полльӧ саяс пыр висьталісны: миян эм асланым Кулибин, кӧрттор кӧ пӧ сетан, пыр мыйкӧ мастеритас. А нӧшта кӧ кӧлеса сюрӧ, ветлӧдлан аппарат лӧсьӧдас. Дерт жӧ, ме эг вермӧй мунны польӧысь Кулибинкӧд тӧдмасьтӧг. Рамаыс газонлӧн, мостыс УАЗиклӧн, коробкаыс тоже газонлӧн. Моторыс магазинысь, стационарнӧй двигатель. А кыдзи тэнад вообще юрад воис татшӧм мыйкӧсӧ вӧчны? Кытӧн кодкӧ велӧдіс ли, ачыд велӧдчин ли, кыдзи? Кутшӧмкӧ чертёжъяссӧ всё равно колӧны мед мыйкӧныс. Чертёжыд юрын. Сэсся зэв дыр чукӧртін тайӧ аппаратсӧ? Тайӧ. Постепенно век содталігмоз. Кымын во примерно? Ну, во кымын чукӧрті, сэсся куим восӧ уджала нин. А кыдзи детальяссӧ босьталін? Ӧти кальтӧ мӧдлаысь чукӧртӧмӧн, списаннӧй техникалысь. Сэсся кытчӧ тайӧн ветлан? Ну, гожӧмнас турун пукта, тулыснас гӧра, арнас картупель босьта. Сэсся доддьнас мый сюрӧ, ноллӧдла. Быдлаӧ лӧсялӧ, да? Да. Кындзи Ӧлексей лӧсьӧдӧма куртан ытшкан аппаратъяс. Сідзжӧ ковтӧм кӧртъясысь вӧчӧма трактор додь. И та вылын пӧ сылӧн енбиа руыс эз на помась. Куртаныс коннӧй, ставыс разнӧйлась чукӧртӧм, киньяс, рама. Колесаыс абу, пукті жигулёвскӧй, пукті гидроцилиндр, мед тракторсянь уджавны. Сваритан ачыд жӧ ставсӧ, да? Да. А кытӧнкӧ велӧдчылін сваритчыныс либӧ ачыд? Ачым. Ставсӧ ачыд? Да. Магазинад да нулласьӧ ставыс. Сборӧ дзоньнас ачыс, только мый труба пукті, мед тракторлӧн кыскавны. Тоже гидравлика либӧ кодкӧ пукалӧ сэтӧн? Сэтӧн пукалӧ куш. Полотносӧ лэптавны лэдзнысӧ. И всё. А додьсӧ тайӧ мыйысь вӧчлін? Доддьыс. Задний мостыс москвичлӧн, передньӧйыс ГВХ-лӧн. Кӧртъясыс кӧртысь, трубаяс. Первойсӧ вӧчлім вӧл вылӧ, сэсся дышло пукті да лои тракторлӧн. Тайӧ кык лунӧн ми тӧдмасим Поле грездын историякӧд, ӧнія олӧмкӧд да йӧзкӧд. Зэв нимкодь видзӧдны, мый тайӧ ичӧтик грездыс оз на энды да гажӧдӧ татчӧ волысьясӧс аслас мичлунӧн. Польесӧ кыр йывсянь тыдалӧ нин Пожӧгдін грезд. Сыкӧд ми тӧдмасям аски.